Àtàrẹ yìí ní kájọ gbó kájọ tọ́ nílùú Ọ̀yọ́. Kẹ́mi wo gùn ká máa rí iná ká máa rí lò. Kúdẹ̀gbọ́dọ̀ rẹ ọ̀rọ̀ kú ọba lónìí. Ọ̀sẹ̀ aṣojú Aláàfin Ọ̀yọ́ lónìí. Ó ṣe lẹ́mí o, ẹ̀mí ìrókun mo ò ní fẹ́ lomi ìsì ọ́ òkúdẹ́ súre lóko Aláàfin. Kábíyèsí bàbá wa àtàlẹ́ ìlú bàbá yìí. Kábíyèsí o. Yọ.